La motosierra CS600 de Eco es una elección ideal para las operaciones profesionales de silvicultura. Posee un motor de 2 tiempos enfriado por aire de 59.8 cc con tecnología 100% japonesa. La CS600 está disponible en longitudes de barra de 45, 50 o 60 centímetros. La CS600 posee un carburador de diafragma que permite una operación estable en cualquier posición. El filtro de aire de 2 piezas mejora la vida útil del motor y es fácil de limpiar. La CS600 presenta el sistema de limpieza previo al filtro de aire del motor llamado G-Force de Eco, que saca la suciedad y desechos, permitiendo intervalos más largos entre los mantenimientos del filtro de aire. La CS600 cuenta con un freno de cadena de doble soporte para una mayor durabilidad. El sistema de antivibración estilo resorte de acero reduce la vibración que siente el operador. La CS600 también incluye una válvula de descompresión y un sistema de ignición digital para arranques fáciles y aceleración constante. La CS600 presenta un lubricador ajustable y automático que permite mayor salida de aceite a la barra al cortar en condiciones extremas o con longitudes de barra más largas. El lubricador funciona solamente hasta que la cadena se encuentra en movimiento, lo que evita el desperdicio y genera gran ahorro en aceite. El arranque de la CS600 es fácil. El primer paso es instalar la barra y la cadena. Empiece por desactivar el freno de la cadena. Para retirar la cubierta de la rueda dentada, instale el orificio de barra entre los pernos de montaje y deslice hacia la rueda dentada. Coloque la cadena alrededor del piñón de la tracción y ubíquela en toda la ranura alrededor de la barra. Recuerde, instalar la cadena con los dientes de corte hacia adelante. Si la instala a forma opuesta, puede dañar la motosierra. Deslice la barra hacia adelante para ajustar la cadena. Coloque la cubierta sobre los pernos de montaje y ajuste las tuercas con la mano. Posteriormente, gire el tornillo de ajuste de tensión de la cadena hacia la derecha para ajustar la cadena a la barra. Levante la punta de la barra y continúe ajustando hasta que los dientes internos de la cadena no se salgan de la ranura del lado inferior de la barra. No ajuste demasiado la cadena. Asegúrese de que haya un poco de holgura. Sin dejar de levantar la punta de la barra, apriete las tuercas completamente. Ajuste la tuerca que está más cerca de la barra primero y luego la otra. Agregue aceite limpio para la cadena y barra aprobado por Eco con clasificación SAE número 30. Nunca use lubricantes usados o quemados, ya que pueden dañar el sistema de lubricación. Llena el tanque de combustible con mezcla de gasolina y aceite en una relación de 50:1. Esto equivale aproximadamente a 20 cc por litro o 76 cc por galón. Debe usar un aceite con clasificación HASO-FD como el aceite Eco Power Blend. No lo llene completamente para permitir la expansión del combustible en el tanque. Active el freno de la cadena. Mueva el interruptor de ignición a la posición Start, arranque. Presione la válvula de descompresión. Jale la palanca del estrangulador. Con la motosierra en el suelo, coloque su pie derecho en la abertura del mango trasero y sostenga el mango de la motosierra con su mano izquierda. Jale la cuerda del arrancador hasta que escuche que el motor está a punto de arrancar. Esto no debe tomar más de 2 o 3 jalones. De inmediato, introduzca la palanca del estrangulador. Jale la cuerda del arrancador una vez o 2 más para arrancar el motor. Después de que el motor está funcionando, desactive el freno de la cadena y presione el gatillo del acelerador para desactivar el seguro. Deje que la unidad caliente unos minutos a velocidad de ralentí. Para detener el motor, mueva el interruptor de la ignición a la posición Stop, parada. Seguridad debería ser su primera preocupación antes de operación. Use equipo de seguridad como protección auditiva, casco de seguridad con máscara, botas con punta de acero reforzada, protectores de piernas, gafas y guantes de seguridad. Revise el freno de la cadena, empujando con la muñeca el mango del freno de la cadena hacia adelante a máxima velocidad. Esto debe detenerla inmediatamente. Si no lo hace,
lleve la unidad a un taller de reparación autorizado. Asegúrese de que la cadena reciba la lubricación adecuada antes de hacer un corte. Para probar esto, sostenga la motosierra sobre una superficie seca a una distancia de 3 centímetros y dirija el acelerador a media velocidad por 30 segundos. Debe aparecer una línea delgada de aceite si está funcionando correctamente. Siempre esté pendiente de la punta de la motosierra de manera de que no haga contacto con el tronco o árbol. De lo contrario, puede ocurrir un rebote peligroso. La barra rebota hacia atrás, hacia el usuario. Asegúrese de que la cadena esté afilada en todo momento y use una lima redonda adecuada para mantener el filo. Una cadena sin filo puede sobrecargar el motor. Un mantenimiento simple y de rutina mantendrá su motosierra CS600 en buenas condiciones de operación por muchos años. Revise el filtro de aire diariamente. Si está sucio, lávelo con agua y jabón. Si está dañado, reemplácelo de inmediato. Revise el filtro de aceite diariamente. Si está sucio, lávelo con gasolina o reemplácelo. Si el interior del depósito está sucio, lávelo con gasolina. Revise las aletas del cilindro diariamente. Si están sucias o tapadas, límpialas con un cepillo para evitar el sobrecalentamiento de la unidad. Revise el silenciador diariamente. Si está tapado, llévelo a un taller autorizado para que lo limpien. Revise el filtro de combustible una vez al mes. Si está dañado o bloqueado, reemplácelo. El filtro de combustible se debe reemplazar una vez al año. Revise también la bujía una vez al mes. Límpiela con un cepillo de alambre y calíbrela por medio de una galga entre 0.6 y 0.7 milímetros. Si los electrodos están desgastados, debe reemplazarla. Reemplácela aproximadamente una vez al año para facilitar el arranque. Usuarios no deben intentar realizar ningún ajuste del carburador por su cuenta. Solamente los talleres autorizados deben ajustar el carburador. Limpie los orificios y ranura de la barra y los agujeros de lubricación de la cadena después de cada uso. Voltee la barra periódicamente para prevenir el desgaste de un lado. Revise el engranaje de tracción por si presenta signos de desgaste. Si existe desgaste mayor a 0.5 milímetros, debería reemplazarla. Revise el tornillo de lubricación de la cadena. La unidad viene preajustada a 7 mililitros por minuto. Si se necesita más lubricación, gire el tornillo hacia la izquierda. La lubricación máxima es 13 mililitros por minuto. Afile la cadena cuando sea necesario. Sostenga una lima redonda de 5.6 milímetros a un ángulo de 30 grados y deslícela por cada diente hacia afuera. Luego, use la lima plana para ajustar el diente de profundidad. Si no está seguro del procedimiento, consulte su manual de operador o consulte el distribuidor. Si la cadena o engranaje de tracción tiene desgaste excesivo, debe reemplazarlas. Vacíe el tanque de combustible y deje que la unidad opere en velocidad de ralentí hasta que el tanque esté completamente vacío. Si almacena la unidad por más de 30 días, límpiela por completo y agregue una media cucharada de aceite al cilindro a través del espacio de la bujía, para evitar que los anillos se tapen. Jale la cuerda varias veces para que el aceite circule. La motosierra CS600 es una elección ideal para las operaciones profesionales de silvicultura. Sus diferentes características ofrecen muchos beneficios de venta que incluyen un motor Power Boost Vortex de 59.8 cc que proporciona mejor eficiencia de combustible, crea menos fricción interna y presenta una aceleración superior en comparación con los modelos competitivos. Esta familia de motores proporciona una alta satisfacción del producto. Filtración de aire excepcional a través de un filtro de aire de 2 piezas, el cual se pueden mantener sin herramientas, y el sistema de prelimpieza del filtro de aire por medio del sistema G-Force. El flujo de aire es extremadamente importante en las motosierras, especialmente cuando el operador no realiza el mantenimiento programado.
Estos sistemas ayudan a reducir la probabilidad de que el motor absorba suciedad y otras partículas. Si se obstruye el filtro, el material puede llegar al motor y causar daños. Un carburador completamente ajustable para una operación adecuada en cualquier condición. Recuerde, solamente los profesionales capacitados deben realizar los ajustes del carburador. Resorte más gruesos, más largos y más anchos del embrague que los modelos de la competencia, que son más resistentes a la tensión y tienen mejor resistencia al calor generado por la fricción. Una bomba de aceite de la cadena ajustable y automática, impulsada por embrague, personaliza la cantidad de aceite que lubrica la barra y cadena para las condiciones de corte. Solo descarga aceite cuando la cadena gira, creando menos desechos y generando ahorro para el operador. Un filtro de combustible superior en comparación con las unidades de la competencia, cual evita la filtración de pequeñas partículas, generando una mayor vida útil. Soporte de vibración superiores, cuales permiten reducir la fatiga del operador. Una válvula de descompresión para un arranque fácil y también crea menos tensión en el mecanismo del arranque para reducir los costos del mantenimiento. Y finalmente, una caja de plástico reforzado de fibra de vidrio que proporciona una resistencia superior a los impactos y una vida útil más larga.